Hello everyone, good evening and welcome back to my channel. So guys, tabuk hwnkhe bazar o kisa thangnai tongo ma bai, bazar hari khaina bagwi nogo bazar kwrwi khe ang khe haini bagwi ma bai kwrwi thangwi bazar hari khailainai. Eko scooty bai thanglainai. Hwnkhe ang tabuk scooty kari gana kho guys, hwnkhe bazar o thangwi tam tam pai nokno phunukgano, nai tongdi paithak jora logi rw. Tabuk hinkhe thanglaiwi tongkha, ma drive khaijak, ma hwnkha hinkhe double twina hwnkha hinkhe kirijak pho, haiphano tini ang ma bai kajak, bono loi khaina bagwi. Few moments later. Puilano bazaro phai hapaimani muikhumu haplok se nugwi ri phaio. Ang hinkhe to muikhumu haplok mar kheno hamjago, hinkhe to ma twlang sinai, hinkhe tabuk abono damrok pailai tonglaio kwbangma. Manthokya jorao se tabuk nongkhorwi tongo, hinkhe ba ma twlang kha ta. Tabuk hwnkha khe eko thalikni muikhun bo kisa pailai tonglaio, hinkhe tei tamo tamo twlang nokno phunugwi tongmano. Tabuk hwnkha khe dhoniya bakhor nawi tongo. Pura chini para rogo bo town ni hai wngkha dhoniya bakhor rok sui phalo, agi hwnkhe omo hai khe phalya. Tabuk hwnkha khe akran pailai tonglaio oro ma bai. Tabuk hwnkha khe bebak mwkhwtwng rok paibaikha, hinkhe tabuk chajaknai manwi bo kisa paina nai tongo. Fast food hwnkha khe amswk thokjakya ang chini bazar ni, haini bagwi fast food hwnkha khe twlangliya, eko obo twlang thangsinai favorite chips Mad Angles. Tabuk hwnkha khe hati rok khaibai pai nogo phai sok paikha, hwnkhe phai sok paikha hwnkhe no eko muikhumu haplok suya konwi nakha. Mar kheno hamjak sukha, hwnkhe je tongmani jotono pai ma thukha hamjakmani bagwi. Chini nogo muikhumu haplok hwnkhe jotono hamjak baio. Ang hwnkha khe teibo bisi hamjakgo, hwnkhe tabuk helebwi paikha, helebna bagwi se bai bai seklai pailaikha. Ang helebnai, ang helebnai hinwi, haiphano bai no heleb rwkha, ang helebliya. Tabuk hwnkha heleb bai pai teisa suwi tongo. Mar kheno thoksinai tini hwnkha khe kokha hai se, hwnkhe tabuk hwnkha khe songwi rikha. Omo bai bo mar kheno kotor kotor khe heleb sukha, chikon chikon phano khailiya. Pura khaknwi khaknwi kheno rwui ribaikha. Ani motom bahai phaima se kul kwrwi kha, mai sokwi tongsio. The next day. Haino hai phung kaham jotono no, yango hwnkha khe chini khum kaisa, o khumni mung le ang maya, mar kheno naithok sukha, kuchuk kotorma khe bari tongkha bo. Yango hwnkha khe tok masa rathari naikha, je samungni bagwi ang para o phaimani o samung bo paikha, ang tini hwnkha khe town o teisa thangsinai haini bagwi eko phungo tok rathari nakha nogo. A few moments later. Hello everyone, good morning. Tabuk hwnkha khe thangsinai town o. Nongkhorkha ani logi o masong bo thangnai, masong hwnkha khe Khowai jora thangnai, borok Khowai o samung tong bai bikhe nai. Hwnkhe ang khe lai thangsinai. Ang hwnkha khe ongkhorkha, ma bai bai paiyakho, nongkhorya kho. Naidi ko. Thanglai tongkha tabuk hwnkha khe. Auto sajak da ma? ये देखो मेरी mom. Kubur kubur kanlaijak ma bai kwnwi khai tini. Tabuk hinkhe auto kana bagwi thang tongo, auto to sok paiyakho, lama o phai tongo, hinkhe chwngbo lama gana jora himwi thang tongo. Himjak tongnani. Tongya diba? Tabuk hinkhe tom tom phai sok paikha, hinkhe tabuk hinkhe thanglai sinai. Chini parani lama rok bebak hamya wngwi thangbaikha, construction choli tongkho, haiphano yang kusuk jora sok paiyakho, phai tongo hinwi khwnao. Tabuk hinkhe Khowai o phai sok paikha ang, hinkhe masong bai bo kaklai paikha, eko tabuk hwnkha khe Agartala ni gari kana bagwi naisingjak, gari o borok pungyakho, haini bagwi bwthakjak. Koita bo jani pungno tei koijono bo jani nang. Finally, tabuk hinkhe phai sok paikha Agartala o, hinkhe tabuk o jaga o kisa gulab jamun rok pai twlangna, tini tamjani kwtwi chana muchungma hai wngwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe nogo sok paiwi nok rok huya konwi, bed cover rok, pillow cover rok change khlai paikha, hinkhe kwtwi rok bo chai paikha je pai tubumani, hinkhe tabuk hwnkha hinkhe mui songwi tongo, mai hwnkha hinkhe boksawi rikha nok hubaikha hinkhe no, hinkhe tabuk mui songwi tongo thaipung. Taklaini puila thaipung ganthia, hinkhe tabuk ang oro thok bai songwi rikha bono, kaising mosola riwi motom motom khai. Thaipung hinkhe mar kheno hamjak sugo ang, je manthokya manthokya manwi rok kwtal kwtal nongkhorkha hinkhe chanani muchungo paiwi ang le tongwi maya. Few moments later. Thaipung rok hinkhe tamo sanai muikhumu haplok, muya, thablwng, gonga rok hinkhe mar kheno hamjak sugo ang khe. Hinkhe tabuk eko almost munwi no tongkha. Hinkhe ang baja mane sombas riphuru bo kaisi mosla rijak, hinkhe tabuk munwi pai bo teisa kwthwng kaisi mosla add khlai rikha. 3 hours later. Tabuk hinkhe sarikni jora chicken pakora chana hinwi chicken pakora painai jagkha. Sarik laikha hinkhe chicken pakora chaya tongwi manliya.